Nyob zoo ib tsoom Hmoob Amelikas, ntawm no yog Doov Tawm Zaj Plab na. Hnub no kuv yuav los piav ib zaj neej neeg uas tawm tshiab tshiab lub 10 hli ntuj no tuaj lub teb chaws hauv vaj sab Luam Phab Npas tuaj. Lub ntsiab lus muaj hnub no hais tias txiv nraug hli thiab niam nkauj hle caum ci na, ib tsoom Hmoob. Kuv tsis paub lawm tias peb Hmoob nyob Amelikas teb no peb yeej ntse na, tsis yog peb tsis ntse, ntse tshaj qhov ntse li lawm. Nyob rau ntawm kuv Doov Tawm Zaj Plab no mas cov ntxhais cia tam sim no yog muab coj los txheeb tshuav tsis tshaj tsib leeg lawm na. Tab sis cov nrov suab thiab nrov npe uas tso plhuav tawm plaws los ces tshuav ob tug lawm xwb na. Nej pom dheev ces nej nyiam na nqov quas quam los mus ntag na. Ho muaj peb tug mas tseem yog hnub nyoog qis zog yog hom neeg muaj ntsis txaj muag na, kwv tij neej tsa Hmoob. Cov poj nkauj fa poj lem mas muaj ntau kawg nkaus, kuv tsis paub lawm tias cov mas xam hais tias cov cas thaj ntxawg ho yuav mus raug hom kab mob uas pog laus no. Ib tsoom Hmoob, hnub no kuv yuav piav txiv nraug hli thiab niam nkauj hle caum ci no mas, niam thiab txiv nyob rau lub teb chaws Amelikas lub xeev Minnesota. Tus tub no mas qhov tsis siab kiag yog ntawm 5 feet 7 rau 5 feet 8, yeej zoo nraug loj siab ntshua tab sis tsis paub Hmoob lus. Tsis paub hais tias niam thiab txiv xav lawm hais tias yog ib leej me tub ntxawg ces cia yuav mus yuav ib tug me nyab puag tim lub me teb chaws Nplog tuaj nrog niam thiab txiv thiab tus me tub ua neej es kom yus niam yus txiv zoo txuas lwb lus, thiab ua li cov laus thaum ub me zaub tsuag me zaub iab, me mov nplej mov nplaum los rau yus tau noj ncho pa lug. Tab sis thaum lawv tuaj txog lub teb chaws no ces lawv yuav mus noj npav fej thiab noj viam fej lawm, noj npaws kav kheem thiab npaws dav naum lawm na, lawv yuav tsis noj koj cov me nqaij ci thiab cov me tav npua kib thiab cov me nqaij qaib txias. Kwv tij neej tsa Hmoob, zaj neej neeg ntawm no yog koj yog ib tug ntxhais nyob rau hauv Nplog teb, koj siab thaj tsam 5 feet nce, koj muaj koob muaj npe hu tau rau kuv na, tus tub hluas no tsis yog tsis zoo nraug na, zoo nraug npaum nkaus txiv nraug hli thiab niam nkauj caum ci ntag. Ho tus ntxhais no yeej tsis muaj qhov phim tus tub. Tiam sis lub teb chaws Nplog mas niam thiab txiv, lawv cov uas nyob rau Nplog teb, koj tub kuv ntxhais los xij peem yog hom niam txiv muaj ntxhais muaj tub lawm mas yeej xav hais tias tsuav kuv tus me ntxhais tau mus yuav ib niag thaub 60 70 xyoo los puam chawj ntag. Ho kuv tus me tub ho mus yuav ib tug me nyab 70 80 xyoo los puam chawj, tsuav nws mus dhau los ntxeev ntuj nram ub, luag hais tias li nyug teb nim no nkauj cuab cuam maj dawb Suav teb ces mus rau tid ces me toj me av nkag nplho kuv tej me qab txag lub me thaj na qha nyob kiag ntawm taw rooj. Tab sis lub siab tsis raws li siab xav, kwv tij neej tsa Hmoob. Yog vim ua cas peb nyob Amelikas teb no nej yeej paub qab teb qaum teb, kuv Doov Tawm Zaj Plab mas muaj cov ntxhais tuaj ntawm no coob coob, tsis txog pua leej los luv tsis ntau, tab sis mas sawv daws tham ces cov ntxhais tuaj ntawm kuv lub qhov ncauj tuaj mas mus noj nyuaj na. Ces sawv daws tsis nyiam, sawv daws tias tej ntawd yog Doov Tawm Zaj Plab los yog Vam Choj ua si xwb, txhua txhua tus mus Nplog teb raug teeb meem tas huv. Vim nej tsis noog qab noog hauv. Peb cov tawm rau saum YouTube no mas 50 percent yeej los qhia nej ua neej zoo na, 50 percent no mas thiaj qhia rau nej yuam kev na. Tiam sis yog nej ua nej, peb nyob Amelikas teb no peb tsis ntse Amelikas ntse os. No peb tsis paub los Amelikas paub na, peb tsis muaj los Amelikas muaj na. Mas peb txhob thwm Amelikas qis qis os kwv tij neej tsa Hmoob na. Kuv tus Doov Tawm Zaj Plab no nyob qab vaj tsib taug Amelikas coob npaum no kuv xav tias kuv yog tus ruam tshaj plaws cov ntawm no. Hu ua Hmoob nyob Amelikas teb no ces tus ruam tshaj ntawm cov ruam yog Doov Tawm Zaj Plab na. Tus ntse tshaj plaws ntawm cov ntse luag cuag cav Nom Pov ntse, Nom Pov hla hlo txhua tus Nom Pov muaj nyiaj xwb los sav. Kwv tij neej tsa Hmoob, nej puas hnov Paj Xyoob nyob Malaysia ntuas txog qau yas? Peb cov Hmoob Amelikas no mus tid mus yuav tib co pog mej cab niam ntiav thiab tib co pog laus xwb. Tus tub hluas ntawm no yog txiv nraug hli thiab niam nkauj hle caum ci mas kuv yeej, thaum kuv hnov cov teeb meem no mas kuv yeej xav tsis thoob li thiab hos. Lam yog ib niag tub rog rog niag tes tog niag es a es ua no seb ua. Nej xav pom kuv cov tub kuv muab sau nej saib me, nws tsis yog dog dig thiab hos. Cas peb nyob teb chaws no kuv mas kuv muaj xwb zoo nraug lawm, kuv qhia raws li Nom Pov hais lawm. Kuv txiv zoo nraug tab sis kuv txiv zij poj niam os. Ho kuv cov kwv tij peb los no mas peb tsis zoo nraug kiag na, peb yeej tsis pom kuv txiv qab tab sis peb tsis muaj ib tug zij poj niam li na. Xyov nws yog nws tiam neeg dab tsi no, peb tiam yog tiam tshiab na. Kuv cov yog qub neeg lawm los kuv yeej coj tiam tshiab na, yog luag tsis yuav kuv, kuv tsis yuav luag. Yog cov laus thaum ub mas nej puas pom lawm? Es cov laus pheej tsis ntoj 30 es pheej tsis yog cov tub mus txog ntawm tshav pob ces mus nyiam ces cia li mus zij no na. Peb Hmoob thaum ub tseem pauv no na. Ces zaj ntawm no txiv nraug hli thiab niam nkauj ces ci no ces yog mus raws khaib kam no. Nej pom xyoo no muaj ib zaj tawm puag tim Mos Moj Nag Qhob tuaj na. Yog ib tug txiv nraug tub Hmoob Ham nyob pem Wisconsin, xyov yog thaj tsam 20 pes tsawg nce, ho tus tub hluas ntawd los los yeej ntse ntsuav thiab tiag. Tab sis tsis paub Hmoob lus no ces niam thiab txiv coj mus na. Ces mus txog tid yuav tau ib niag mej cab mej ntiav xwb ces lawv yeej muaj hluas nraug lawm. Kuv ib txwm ntuas Hmoob Mes Kas tias nej mus txog lub teb chaws tid mas yog nej nyiam tus ntxhais nyob lub zos ntawd lawm mas nej txhob mus hauv lub zos hauv tsam nej mas riam lub thu thiab tsam lawv noj quav pwm tshis ces nej laib tha no na. Nej puas understand los no? Tam sim no kuv muaj ib tug tub hluas yog tus uas thaum es kuv hais tias nkauj Hmoob Luam Phab Npas tuaj ti nkaus Vias Cas, yog hais los rau kuv, kuv tias pauv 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 no yog pauv. Tam sim no yog rov qab mus rau hauv Vias Cas lawm, rov qab mus txog hauv lawm. Kuv hais rau yog tias tus ntxhais nyob hauv lub zos hauv es koj mus nyiam hauv mas koj tsis txhob coj nws mus ua si tsam ib ntsis nws tus hluas nraug noj pwm tshis ces thaum ntawd ces lawv tias yog koj, lawv tus tub thiab noj tshuaj no ces thaum ntawd koj laib tha thiab lawv tuag dag xwb lawv tsis tuag nim no tiag tiag os. Ces lawv koj poob nyiaj na. Hmoob Nplog lub siab lim hiam yuav noj 30 tam sim no mas cov Hmoob Nplog tid mas poj niam txiv neej los khwv lub tswv yim kaus thiaj tau nej cov nyiaj xwb ho nej tsis paub los? Nej puas xav paub mas? Xav paub hnub no koj hu txwj xeeb rau kuv 3302043438, kuv mam muab ib tug nyab phaub noob nyoog ze 80 xyoo na, es cov ntxhais 16 17 xyoo txawm tsis zoo siab rau yog hais tias nrog lawv thaij duab tas xwb tiam sis mus nrog tus tod thaij duab lawm mas tsis zoo siab li, twb nrog lawv thaij duab thiab ces yuav yuav lawv no ne. Mas lawv qab pis os. Lawv ua dab tsi li ntawd mas lawv ua yus nyiaj xwb na. Cov niag tsov tom Hmoob Nplog qias neeg vuab tsuab lim hiam. Hnub kuv los hais no koj tsis yog tus ntxhais vuab tsuab lim hiam qias neeg, tus mej cab niam ntiav koj txhob chim na, ntawm no ntsia mej cab niam ntiav na. Txiv nraug hli thiab niam nkauj cuv ci tawm los lawm lauj. Nej xav tias nkawd puas sib phim? Yog yuav hais ces tus ntxhais tsis phim rau tus ntxhais me quav qis taub ne, ho tus tub loj siab ne. Ntawm no mas daim no kuv muab sau rau nej xwb os. Nej ntsia ntawm no puas phim na? Qhov no tuaj qhov twg tuaj na? Mus yuav mej cab xwb. Thaum koj hais tim no mas lawv tias lawv tsis muaj, tab sis thaum koj mus yuav ces koj los lawm ces lawv yuav thiab no na. Nej puas tau pom dua zaj tus ntxhais dab hau tuaj txog Medicine tau peb hlis ces rau hli ces plab me nyuam muab rau hli muab xa rov qab na? Tib niag ntxhais Nyab Laj plab me nyuam hauv ces me nyuam Nyab Laj lawv puas yuav no mas? Koj puas yuav mas? Teb chaws no yog koj muaj plab me nyuam hauv ces koj mus ua ntoo ntav koj xaiv ces koj li no lawm, vim yog koj yuav puag tim Nplog teb tuaj na. Ces mam no muaj mob li cas los mus kuj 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 thaum yus wb ntsis tau nws me nyuam tsis qoos tes qoos taw ne, ces koj tsis poob nyiaj ntau li ntau ne ces xum xa rov qab xwb. Kwv tij neej tsa Hmoob, Hmoob yuav kiag tas lauj, nej puas paub mas na? Cov no tiag, cov no tiag, cov mej cab niam ntiav na. Mej cab niam ntiav cov no tiag, nej xav paub los? Leej twg thiaj tias tsis yog mej cab niam ntiav no mas? Peb Hmoob Mes Kas yeej ib txwm ntse os, tab sis peb ntse daim av uas xab xeeb kaum ib taum tsa xoo thiab nim no lub teb chaws uas nim no tiaj chaw zeb peb nti nkaus xwb. Tsis muaj qhov Hmoob Mes Kas yuav ntse kiag li na. Hmoob Mes Kas mas ntse rau qhov no heev na, Hmoob Mes Kas yeej tsis ntse rau qhov twg li na. Qhia rau nej na, Hmoob Mes Kas ntse qhov no na. Nej ntsia qhov no na, yaj xwb. Yaj, tseem tshuav ntau na, zaj dab neeg ntawm no mas kuv tsis muab lawv daim duab tiag tiag los tso tab sis thiab lawv lub npe kiag los hais tab sis mas qhia rau nej na. Yog nej xav paub ces nej hu rau kuv, kuv muab rau nej saib tias txhob ua li no ib zaug lawm na. Luag tej niam tej txiv cov laus thaum ub mas pheej muab koj phauj thiab dab laug tub ntxhais sib yuav mas qhov no yog yuam kev deb dhoo lawm na. Ho nim no yus cia li mus pom yus nyiam yus cia muab yus tej tub mus yuav no tsis zoo kiag na. Qhov no mas hais rau nej tias txhob kov ib zaug ntxiv na. Nej ntsia tej tus no puas zoo nkauj mas kuv noog nej tias puas zoo nkauj na. Lawv nyob qhov twg tawm los? Lawv nyob qhov twg tawm los no na? Lawv nyob tsev niam ntiav tawm los lawm xwb na. Nplog teb twg twg muab hauj lwm ua mas cov no tam sim no niaj hnub no tawm koj tus tub mus yuav ib tug nyab tid cov nyab no puas muaj hauj lwm ua? Ho koj cov uas nim no pog laus tim no yuav cov tub tid puas muaj hauj lwm ua? Lawv txoj hauj lwm ces niaj hnub nqa ib ob lub foom khwv lub tswv yim tuaj kaus cov pog laus tim no na cov tub na. Yas, ho cov ntxhais ces khwv tswv yim tham cov thaub laus tim no nkaus xwb, nws tsis yog tim lawv. Tim peb, kuv tus dov tawm zaj plab no kuv yeej xeeb qab teb qaum teb hauv ntuj thiab ntiaj teb no leej twg keej tuaj dag kuv me. Koj yeej paub tias koj lub ntsej muag no yog 67 mus rau 80 xyoo lawm na. Es luag ib tug ntxhais hnub nyoog li no los puas yuav koj no na? Kwv tij neej tsa Hmoob, hnub no kuv muab piav los txog ntawm uas txiv nraug hli thiab niam nkauj cuag ci rau nej na. Tus tub txiv nraug hli no mas nws tsis paub lus Hmoob ces kuv tsis txawj nrog nws tham na. Kuv tsis to taub hais tias cov niag yuav na, kuv muaj cov ntxhais ntawm no zoo nkauj tiag tiag tab sis cov ces tsis nyob online na. Tab sis hnub no koj muaj ib tug zoo tub nws xav yuav nyab koj ntaus kiag mus rau teb chaws Nplog, Kab Zuag Thoj xwb koj tsis paub hu rau kuv na. Tus ntxhais no mas lawv nyiag cov duab coj mus dag noj dag haus ntau na, tab sis tus ntxhais no mas tus ntxhais tuag ceev kiag mas zoo nkauj tshaj li cov duab lawv nyiag dag na. Cov duab lawv nyiag dag mas lawv muab txua kom txawv zog txawv zog na. Tab sis lawv yeej paub na, txua na, piv li no yog koj tseem zoo nkauj ces koj txua ces yeej paub na. Nej ntsia kuv na, nej ntsia kuv na, nej ntsia kuv saib nej puas paub kuv. Yog nyob li tam sim no nej tsis paub kuv lawm. Tam sim no nej ntsia nej tsis paub kuv li. Tam sim no kuv twb 78 xyoo lawm es tus no hnub nyoog nyuam qhuav yog 19 thiab 20 xyoo xwb nej puas paub mas. Tab sis kuv txua ntau ntau tus, kuv txua kuv cov duab mas tseem tsis muaj ntau kiag los ntawm 20 thaj 30 thaj na. Kwv tij neej tsa Hmoob, qhov zaj dab neeg hnub no kuv piav kiag nyuam qhuav tawm tshiab tshiab no ntag na. Kuv yeej xav tsis thoob li thiab. Tus tub los yeej txheeb kuv thiab, kuv xav li yog ua cas nws, kuv xav paub hais tias yog koj hnov hnub no lawm koj hu pib xes rau kuv tias yog ua li cas koj thiaj yuav mus yuav ib tug poj niam poj laib poj coos nyob teb chaws Nplog na, koj mus yuav lub zos thaum nws mus txog ces lawv mus yuav na. Ces tus hluas nraug twb paub tias lawv yuav yuav no ces tus nraug hmo nraug twb muab nws lub nceb npawg npawg xiav tag ob lub mis, xiav tag plhu xiav tag ces lawv tsis pom yav hauv ces pom yav saud ces lawv noog tias yog ua li cas koj ua no. Qhov tseeb tias tus nraug chim nraug muab ntaus muab tom lawm ces nws dag tias nws tsav mus tos mus sib tsoo. Yes, kwv tij neej tsa Hmoob, tom qab uas nim no lawv los kiag lawm ces tus hluas nraug coj kiag nws lawm ne, yuav ua cas? Leej niam mus hais kiag los ces leej niam thiab tus ntxhais nqus nrim hlo sib ntaus ntag lauj. Ntaus nrim thawv thav ntag ces ib lub yog Muas Thais yog ib lub yog nim no Npau Xees ces xa tib pliag ces tus ntxhais pob mus xiav tas, tus ntxhais thiaj thov lo loo. Los nyob tau ib hlis los tus hluas nraug ua zaj ua ntxeev, tus hluas nkauj los ua zaj ua ntxeev. Koj muaj nyiaj koj tsis muaj txiag na kwv tij neej tsa Hmoob. Puas muaj ib tug nyob lub qab ntuj na 16 xyoo nce rau 21 xyoos lawm yuav nyob tau tom koj no na, muab koj ces xauv no na. Tab koj cov nyiaj nyob hauv lub uas nim no lawv hais tias xib npaum lawv xav maj tsoo nqa tau no na, es yuav hais tus niag poj niam na. Peb Hmoob mas cov ntse tiag tiag, ntse tiag tiag, ntse tiag tiag. Yog peb Hmoob Meskas ntse los wb tseem tshuav deb na. Kwv tij neej tsa Hmoob, kuv ib txwm hais rau nej tias nej mus yuav ib choj ob kis tas mas them nyiaj na. Yaj nyoob twg mas ua tshoob na, cov Hmoob nyob Nplog teb ntau li ntau lawm koj mus yuav mas them nyiaj. Tab sis yuav muaj hmoo os, zoo niam zoo txiv na, tus ntxhais ntawd los zoo niam zoo txiv na. Ces niam thiab txiv mas yeej xav hais tias yog kuv tus ntxhais tau tus tub no lawm ces zoo niam zoo txiv tim no, zoo niam zoo txiv tim ub, tus tub los yeej zoo nraug xoom khua. Xyoo no 2022 ces tus no yog tus thib ib kiag ntawm tus tub na. Qhov zoo nraug thiab qhov loj siab ces yeej tsis muaj neeg tib li ntag na yog na. Tsis yog hom loj loj cev os. Nws siab na, nws siab na, nws siab nws yuav yuag zoo nraug ntxiag xwb ntag, kuv tsis pom siab nws yog hom hais lus zoo li cas na. Kwv tij neej tsa Hmoob na, hu ua neeg zoo nraug xwb ces kuv daim duab no los yeej tsis piv li na, kuv qhia rau nej na. Yog kuv tseem yog tiv tauj yog kam kuv tseem muab yawg daim duab coj ib nyuag txua kom txawv zog. Ho, zoo nraug npaum li no coj mus yuav tej tus mej cab nav li no xwb ces kuv yeej nyoo li ntag. Yog kuv muaj ob tug ntxhais tawm nyob hauv teb chaws Nplog mas tso plhuav tom nkuaj los mus ces nej ntsia xwb ces luag yeej tias tus no mas hais li cas los yeej tej tej nqa hlo xwb, cov no yeej txawj kub na no ntag. Tab sis cov no nws noj nyuaj ne, kwv tij neej tsa Hmoob. Yog tus ib ces nej ntaus kiag mus rau teb chaws Nplog xeev Xas Nws Kab Zuag Xeem Thoj no xwb mas. Yog nej ntaus tus ob ces nws tsis nrov npe qhov ntawd na, nws nrov npe qhov nws zoo nkauj xwb na. Nws yeej xeem niam nkauj ntsuab nyob hauv yeej cas tsis yeej xwb na. Tsis tau tus thib ib tau tus thib ob xwb na. Kuv tsis tau muab xyoo rau nej. Tab sis nws loj siab xoom khua na, 5 feet 3 nce na, tus ntxhais no los yeej siab xoom khua thiab na. Tsis yog ib tug ntxhais me me tus txij kab mus xeem rau hauv ces nws loj siab lawm os. Kwv tij neej tsa Hmoob, feem ntau mas Hmoob mas 5 feet rau hauv xwb na, 4 feet 9 4 feet 10 xwb na. Ho tus kuj no yeej loj siab xoom khua na, kwv tij neej tsa Hmoob na. Neeg ces txog txij uas lawv siab txog uas 168 nce lawm ces lawv yeej siab kawg nyob teb chaws Nplog. Kwv tij neej tsa Hmoob thiab hnub nyoog yeej mos na. Tsis zoo li peb tus uas xyoo no xeem niam nkauj ntsuab kuv tsis nco qab tus ntawd dab tsi ntawd npe na. Hnub no nej cov ntxhais nyob Nplog teb na, tab sis kuv yeej lwaj tag kuv tso plhuav ob tug no los mus rau tus tub Hmoob ntawd tias koj mas yuav mus ib los Nplog teb mas koj txiv nej thiaj paub kuv cov nej tsis noog kuv muab cov uas luag cav cav nyob teb chaws Nplog no los rau nej na. Tab sis peb Hmoob pheej tias mus yuav dab laug tub thiab nim no muam ntxhais no ces thiaj muaj teeb meem zoo. Peb mas sib ntsib dua na, kuv mas twb tsis yog kuv teeb meem, twb tsis yog kuv tub, twb tsis yog kuv ntxhais na. Hmo no ib hmos mas kuv tso cov lus no los xav tias kuv xav tsis thoob tias cas tej tus tub zoo nraug npaum li no. Niam thiab txiv yuav tso mus yuav tib tug poj nyab laj qub, nej tib no kuv muab piav ntawm no los cov yawg. Peb tus tub rog no mus yuav tib tug pog laus no xwb. Tag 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 tag. Kuv yog Thoj Ntxawg kuv tsis los lawm, kuv ua siab nyob tid mus li yom.